Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggwá Rohingya báiye añáre sual gorédde, hoóde Arkanor maze uggwá Mogor hátiyar dóijje fañthi asé dé, íba engori kamiyab kiyólla óilo? Añí taré hoilam dé sual baçi táigiyé tor íba, aró ekkán lamba gorí gorá foribó sual. Sual óilde, Moge hátiyar dóri ham gorédde aziya zibá e dekór íba noó. Ítara aziya 50 bosór age óite Borma azad óiye dé, ettú óite hátiyar dóri ere ham gorér. Ette ítarattú 25ór uore tonzim accíl. Íine kucíc gorí giyé. E kucíc gorónor baade aziya zibár notija e dekór, íba dekór diya. Tóile tuáñttú sual gorá foribó dé, 25ottú bec tonzim ziín age kucíc goijjíl dé accíl hátiyar dóijja fañthi Mogottú, íin kamiyab noó kiyá? Aziya e kiyólla kamiyab óiye? Engori sual gorá foribó. Tói tuáñttú buzí no táibo juab yían. Añí tuáñre hoi. Endilla uggwá tonzim, ze honó uggwá koumor amon cántilla bóliyere, laçí sóça dóriyere ham goré, koum, endilla tonzim íba kamiyab óite sairgán jinis beca beci zoruri jinis. Ek lombor or maze e tonzim íbattú mali modot faa foribó, zeilla mal lage. Dui lombor or maze manúcor modot faa za foribó. Kiyólla íbattú manúcore training wagera diya foribó age. Tóile manúc tar fúañre za foribó, manúcor modot. Tin lombor or maze siyasi modot faa foribó. Yíanor mani, e koumolla siyasot gorédde manúc ziín asé, íine modot gorédde, support gorédde, endilla ówa foribó, hátiyar dóijja tonzim íba. Noóile noóibo. Sair lombor or maze kanuni modot faa foribó. Kanuni modot mani, tuáñr moksud zedún cúndor óibo ók, duniyar boro boro power ola dec ókkole zudi se tuáñre hala fañthi en hoói di féle, tuñí íbattú súri aiyó na asán noó, tuñí tuáñr hamor maze kamiyab ónnan asán noó. E hotálla tuáñre duniyar dec ókkole foilla cúrur maze hala fañthi hoóibo, lekin hala fañthi hoódde hotá yíanore keéngorí rod goríba, keéngorí defense goríba hoódde, respond diba hoódde, íin zane dé kanun buzé dé ítara siyasot goré dé ítara. E hotálla kanuni modot lage, kanun buzé dé ítara siyasot goré dé ítara yí gorí fare dé jinis íin. Íin e sairgán jinis zehón táke tonzim, hátiyar dóijja tonzime kamiyab óibar rastat uçé, yar baade aste aste kamiyab óiballa bóliyere ham gorí fare. Aiyó ela tuáñr sual goijjé dé íbar juab óibo ki aiyó? E sairgán jinis íin er bútore fari, e hotálla e kamiyab óiye. E sairgán jinis egin er age 25ottú bec ziín tonzim ókkol accíl ham goijjé zongolor bútore, íinor bútore sairgán jinis íin faa no za, étolla ítara fel óiye. Na bóle keéngorí ítara éilla gorí zai faijjé, keéngorí féle añáre dahái do. Añí ekkán ekkán hokkán jinis dahái di. Agor íin zettór maze 25ottú bec accíl, beci tonzim, uggwá noó. Ítara ekzon loi hámica hoijja horí. Kursi, chair, ite hoódde ki añí añár Mogor leader, ite hoódde añí Mogor leader. Te ekzone arekzonore mariyóre ki goijjé ítara? Bizi asíl. Hátiyar hoggwá zoma goillé ar gurufore maijjé. Íbaye zoma gorí íbare maijjé. Ekzonore ekzone kóña-kóñi, maramari, iínor maze ítara zindigi félai diyé. Beci fañthi táile endilla ói zagói. Te arekkán jinis ki hoilé, tarár bútore ziín lidar ókkol accíl, iín ekká jahel accíl, duniyar hálot talotore no buzíto beci. Íte háli kursi deké, ar koumor kissú furani asé, iíne tíne hátiyar dóijje, zare fa suri goré, zare fa dhahati goré, endilla gorí íte ham gorí zagói. Tóile tarár bútore ki asíl? Jehalot asíl, uneducated leader accíl. Tarár bútore ar honó ki jinis dehá giyé hoilé, ei agor 25ottú beci accíl de guruf inor bútore, tarár bútore cóksi moslahat, nizor cóksi personal interest beci accíl. Nizor leadership, nizor kursi, nizor family, iínoré cíkaiyum, iínoré banaiyum, iínoré age loizaiyum, iín moksud accíl. Te ziyánor zoriya, ei jinis iínor zoriya, tará afosor maze faáthi iíne hoijja hori afosor maze tákonor zoriya, tarár koum, tarár bútore bála lidar, elomdar no tákonor zoriya, tarár moksud beci bari moksud, nizor femili wagera iínor kursi, iínor moksud ónor zoriya, tarár bútore ki no aiyé hoile, ó sergán jinis ziín tar koumottú diya foittó jinis iín no fa. Mali modot no fa. Pablike hoódde hoijja goré, ítara ezzon ezzon maramari goré, ítara kiyólla añárattú fuisa diya forer. Mali modot no de. Endilla eçe zaire manúic ókkole training no lo. Tará hoódde ki ítara hoijja goré de manúic ókkol, añárattú zai kiyólla eçe zan diya forer. Toi baade siyasot gorí ókkole hoódde ín lari zora dóri, ítara ezzone ezzone maramari goré, ítara eçe keéngori añára ham goijjum, ítarare keéngori añára gaid goijjum. Batte felan goi. Toi ki óiye? Modot ín no fa. Zeéñtte modot ín no fa, fel óiye. Tuñí ehón e zibá aiccé, ibár uzu kéyal goró. Ibár bútore sairgán jinis ín beggún furai fagiyé. Keéngori fura goijjé tará, foilla sátor maze ekkán jinis aññí dekí de tará lidarcip ore ek gorí felaiyé. Ei lidarcip or bútore tará siyasot goríye zedún asé, ín beggún ere bútore aigiyé goi. Hátiyar dóijje de zedún faáthir bútore bála bála manúic ókkol asé, íno ere bútore aigiyé goi. Endilla fuisa ala ókkol fisóttu modot goijjé de, íno tarár fúañre aigiyé goi. Toi óiye ki, zettóma beggún ek ói giyé goi, baade maiyafua, morotfua, beggún er bútore aiyóre training lowa cúru goijjé. Decótte businessman ókkole beggúne fuisa diya cúru goijjé, ela training ó di farer, hátiyar kini farer, endilla obosta ói giyé goi. Tóile manúicor modot ói giyé goi, házar házar manúic tarare direct training lor, yián fai felaiyé, kiyólla lidarcip ore ek gorí felaiyé duwa. 20-25 tonzim ore fiçai fiçai dite diba, hótom gorí felaiyé. Toi pablik kúci ói giyé. Fuisa yó diyé tarare pablike. Hamai hamai ere. Ítarare ere manúic ó di felaiyé training loi fella buli ere. Siyasot gorí ókkol hoódde ki añára ítarar fúañre. Íba añárar. Añára ítara, ítara añára. En hoiyóre elan gorí diyé. Pablikottu dil fári kúci óiyore modot aró cúru gorí diyé. Koumor siyasotore cámme ainné. Ítara en no hoó de ki, duniyar maze boro boro hátiyar dóijje de guruf ókkol asé, ínor fúañre añára mili zuli ham gorí de, en no hoó ítara. Ar en no hoó de ki, añár kursi hefazot táa foribó, añár lidarcip hefazot táa foribó, en no hoó. Añár tonzimolla buli añí ham gorí de, en no hoó. Ki hoiyé ítara? Fura koumore cámme ainné. Koumor mustokbolore cámme ainné. Engori ere zettór maze koumor cámme aiccé, koume mal lager, manúic lager, tarare siyasi modot gora foribó, en buijjé. Tóile automatically ar hono sual no aiyér, tara kiyólla kamiyab ór hoódde yián. Hoijja tonzim, hátiyar dóijja tonzim beci óiyere hoijja gorát táile siyasot ala ókkole modot no gore, lidarcip ó ek ónnan asan no ói no fare. Sina sitta tái zaibo goi, kamiyab hono somoi no óibo. Endilla er age asíl de tonzim ókkol, ínore cámme aniyere nosihot hásil gorí faribó uitará, ze taráttu akol asé, húciyar asé. Akolmon húciyarolla icarar hotá yó kafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.